one, hello my beautiful people. It's your one and only Lady J. If you have not subscribed, what are you waiting for, my darling people? Go and subscribe. My ogbonge people o, e don set again o, e don happen again o. This one na, as in, me no know wetin dem wan use this social media take turn to. I no know, my people. I no know again o, because some kind gist wey person dey hear sometimes, e go just shockalize person, like, seriously. Ah ah, how can a woman go call for live video dey say e wan jogodo e husband o, e husband no dey jogodo am well o, say him dey on top of am now, e dey tell am say, "Open your leg, open your leg, yo well," ah, with Benin. I was like, "Ah, this woman dey okay abi? I no understand." Make una listen, because this one no be wetin dem dey even. E say e dey on top of the man. E say the man no wan open him leg. Ah, e say, "Open your leg, open am." The man no wan open am. Ah, I come dey say, "Ah, wetin dey worry the man now?" E say she no dey throway sapele water for her body for long time. The man no sabi jogodo. Him dey watch Mommy Iyore. Na him come say, ah, make him call him for wetin dem dey talk, how dem take dey jogodo for there. He wan see learn. Na him come say tell him husband, "Soja, make we do this style wey dem dey talk so." He say him husband no wan do. Ah, I come dey say, ah, hey, things dey happen sha. Things dey happen, my people. Ah ah, a woman dey tell you for live video, dey call for live video, dey say her husband no dey jogodo am well. She dey cry, dey say make dem tell her husband o. E say that the woman come, make una just listen sha, make una listen, because this one e pass me. Ah ah. Ano, awa were ba. Tu we se wa tota nya na. Ite wa tota nya na. Obi adono a. Obi adono. Ama kwenu tota nya ye. Ite topu yo de. Okay, we re. Ire re na te we ni we ni ya ta na. Abla de we ra kara wa. We ya go go. My people, dem dey even beg the man make the man open him leg. The man say no. Say the man no wan open him leg. Say the man close him leg. The woman say him don pull him cloth. Him don even carry him bobby put for him mouth. He say the man say lie lie. The man no wan respond. Na him she dey call for live video dey talk so. Brother, where, where, where? Weta mi o, weta mi o. Ah, we ka mwe mwe jo unu ne, ka mwe mwe we. Oh, no, no. The live video presenter wey dem call say make he put her bobby for him mouth. He say he don put him bobby. Say as dem dey talk so, him bobby dey the man mouth already. Ya wa ro wo mi. Na wa gu ta ga ku kia ye. Egbe wa wo re ni me na. Ono ye zo zen wa wa ke aro. 3 years. 3 years nu mere na de. Oh. Okay, we are He said that 3 years, she never throw away sapele water once. That for that 3 years, so she never throw away sapele water. Na jogodo dey cause problem so. Awa kpokpokpo ure. We no say wa enu re. Ni wa wo re. Ni wa wo re. The woman dey cry say he no know why the man no dey wan jogodo well well with am. She no dey come, nothing, nothing. Na she dey cry so. Dobi abo no hi, ito ga obi abo me. Dobi abo da wono kere wori omo yi. Oru magba no. Oru magba. Ko ni magba. I no do it. I no do it. Anu gbe te wa ba no wa ne ra ni. Ime be ya, ime ya ba lo, o si ya koko. Enwe ba lo we. Tell me, sir. Brother, get we on na etu we are relax. O we are relax na ye we no ya get egbe. Ihiu, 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 ikpa, ihiu. He say she no dey do again. Say him be don put him bobby for the man mouth. He say the man don use mouth take fear fear am finish. He say him bobby now dey even dey pain am now. Hey, hey, this one na social media wahala o. Social media wahala. Ya we. Brother, anyi very o. Anyi very o, brother. Ah, ve no mu ko e na epe. Ve kwa si eni na ya lu emi roba. E ma. Uwe awani wa bebe di no we ge. E take 10 minutes already. Ọmọ ya ya mere ka ya wo ge na ne. Mere na wa cho gbe na ya 10. The woman say make e go carry the live video presenter wey dem call now. Say make e go carry hot water make e take press that ikpekus well. Since the man no go jogo do am well. For live video. Na this one dey happen so. Egbe na ya 10 back, ya lu oni ni. Okay. Oh, iko ni bu wa ri oja we relationship. We ne ke ni wa ta ba we ya we we. Where dem dey call so na prayer house o. Na the place be o, where dem for dey call so dey say, dey talk all those things so. Na wow, nothing wey Musa no go see forgive, eh? Ina ni ete me tamu eke, do we eti ya we re wo kiye. Today na today. He may make better topic in that. No soon we na. Hello. Una dey hear matter? Una don see matter? If I be see brother, brother wey mumu. Eh? So na jogodo dem dey even call for live video for now. Jogodo. Hey! So tey dem even dey do wey dem dey call so. Dem dey on top wey dem dey call so. My people, how una see this one? This one pass Joromi o. This one pass Joromi. Like seriously. Jogodo na dem dey cry for so. The man make you open leg, the man say la la, we no dey open leg. Open leg, the man say no. Hey, hey. This one pass Joromi. This one pass Joromi. This one pass Joromi. I never see this kind one before o. I never see this kind one before o. This kind of woman, I never see am o. This kind of woman, I never see. I never see this kind woman o. Eh? So say na live video dem for dey call now, they even dey beg the man, make the man open leg. Hey, this one pass Joromi. This one pass Joromi o. Eh? Na live video dem for dey even beg. Beg make dem, na jogodo dem be wan do so. Na dem dey beg so. Jogodo. I never see this kind one before. This one pass Joromi. Eh? My people, I say make I, only me one no go hear this one. I have to come tell una, more una by una self listen to this one. Whether this one good for eye, this one make sense. Say dem dey fight because of jogodo. E quarrel dey happen because of jogodo. This one pass Joromi. My people, wetin una think? This woman, wetin she do so, she do am well? Wey she take carry this thing come social media? Abeg, una leave una comment for the comment section. Thank you, everybody. Thank you until I come your way.